Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче «Республика. Ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ». Студире Надежда Яковлева, сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Мускавра Чӑваш Ен урлӑ хывма палӑртнӑ пысӑк хӑвӑртлӑхлӑ чукун ҫул хута ярас тӗлӗшпе общество канашӗн ларӑвӗ иртрӗ. Республика Раҫҫей спорт ҫӗршывӗ форума ирттерме хатӗр. «Спартак» стадионта юлашки репетицисем иртрӗҫ. Чӑваш патшалӑх симфони капелли ҫӗнӗ концерт сезонне Шуберт тата ытти классик хайлавӗпе уҫрӗ. Раҫҫей экономикин аталанӑвне пысӑк хӑвӑртлӑхлӑ магистраль туни тытса тӑма пултарӗччӗ. Вӑл пурнӑҫӑн мӗнпур тытӑмне витӗм кӳрӗ. Ӗҫ вырӑнӗсем йӗркеленинчен пуҫласа пурнӑҫа меллӗрех туни таран. Кун пирки пысӑк хӑвӑртлӑхлӑ ҫул ҫӳрев аталанӑвӗпе ӗҫлекен общество канашӗн ларӑвӗнче калаҫрӗҫ. Унта Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та хутшӑнчӗ. Римран Неаполь 210 ҫухрӑмра вырнаҫнӑ. Пуйӑспа пӗр хуларан теприне пӗр сехет те 10 минутра ҫитме май пур. Пысӑк хӑвӑртлӑхлӑ чукун ҫул тунӑран Итали экономикине ҫывӑракан хуласене явӑҫтарма май килнӗ. Пысӑк хӑвӑртлӑхлӑ ҫул кирлине ытти ҫӗршывсен тӗслӗхӗ те ҫирӗплетет. Раҫҫейӗн икӗ ҫул пур. Пӗрремӗшӗ – Америка тӗслӗхӗ. Унта чукун ҫулпа халӑхӑн пӗр проценчӗ ҫеҫ усӑ курать. Тепӗр тӗслӗх – пӗтӗм тӗнче усӑ кураканни. Пысӑк хӑвӑртлӑхлӑ чукун ҫулсем туни. Калӑпӑр, Францире унпа ҫынсен 83 проценчӗ усӑ курать. Хальлӗхе вара Раҫҫейӗн хӑйӗн ҫулӗ. Пирӗн пассажирсем те, тавар турттаракан вакунсем те пӗр чукун ҫулпа ҫӳреҫҫӗ. Ҫавна май тӑкаксем те, ҫул ҫинчи вӑхӑт та 30% таран ӳсет. Пуйӑссене 250-400 ҫухрӑмпа ҫӳреме май паракан ҫулсем вара ҫӗршывра пачах та ҫук. Ҫавна май Раҫҫей чукун ҫулӗ пӗрлешӳ ытти ҫӗршывсен тӗслӗхӗпе усӑ курса пысӑк хӑвӑртлӑхлӑ ҫулсем тума сӗнет. Планпа 2030-мӗш ҫул тӗлне вӗсем 4200 ҫухрӑма ҫитмелле. Пӗрремӗш проект Мускава, Владимира, Чулхулана, Шупашкара тата Хусана ҫыхӑнтарӗ. Ҫак ӗҫе хӑйсен укҫи-тенкине хывас текен инвесторсем те пур. Ҫул кирлине, вӑл хӑй хаклӑхне туллин кӑларнине специалистсем шутласа кӑларнӑ ӗнтӗ. Хальлӗхе тӗп йывӑрлӑх федераци бюджетӗнчен укҫа-тенкӗ пӑхса хурассипе ҫыхӑннӑ. Специалистсем палӑртнӑ тӑрӑх, ҫак ҫул чи малтан регионсен аталанӑвӗшӗн пӗлтерӗшлӗ. Вӑл федерацин 12 субъекчӗ тӑрӑх иртет. Унта ҫӗршыври халӑхӑн 20 проценчӗ пурӑнать. Ҫула тума пуҫласан ҫак регионсем ҫитес 12 ҫулта 800 ытла миллиард тенкӗ тупӑш илӗҫ. Чукун ҫул пайӗсене те, пуйӑссене те хамӑр ҫӗршывра тӑвӗҫ. Эппин, промышленноҫра та ӳсӗм пулӗ. Чӑваш Енре вӑл Етӗрне, Муркаш, Шупашкар, Сӗнтӗрвӑрри районӗ тӑрӑх иртӗ. Пуйӑс тӗп хула ҫывӑхӗнчи Мӑнал тата Етӗрне районӗнчи Полянки ялӗсен ҫывӑхӗнче чарӑнӗ. Республика кӑларӑм валли Родион Архипов, Надежда Яковлева, Евгений Анисимов. Мускавра пулнӑ май Михаил Игнатьев Раҫҫей финанс министрӗпе Антон Силуановпа та курнӑҫрӗ. Калаҫу журналистсемсӗр иртрӗ. Мӗн пирки калаҫса татӑлнине республика Пуҫлӑхӗ тӗлпулу хыҫҫӑн пирӗн ӗҫтешсене каласа пачӗ. Каласа патӑм, мӗнле пирӗн кӑтартусем ҫак тӑхӑр уйӑхра, мӗншӗн тесессӗн оперативлӑ информаци пирӗн пур. Иккӗмӗш, экономика аталаннӑ майӑн мӗнле пирӗн бюджетра ӗҫсем пулса пыраҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах ӗнтӗ каласа патӑм, хамӑр ӗҫре мӗнле эпир шалти майсене усӑ курса укҫа-тенкӗ тупатпӑр, ҫавнашкалах хамӑр бюджет тӑкаксене, халӑхӑн налогӗсене мӗнле кӗскетсе пыратпӑр. Кирлӗ-кирлӗ мар тӑкаксене пирӗн пӗтермелле, пӗрремӗш ҫул анчах ӗҫлеместпӗр, ҫавнашкалах 2014 ҫула эпир мӗнле вӗҫлетпӗр. Унсӑр пуҫне ӗнтӗ 2016-мӗш 2015-мӗш, 2016-мӗш, 2017-мӗш ҫулсем валли виҫ ҫуллӑхи бюджета эпир мӗнле илетпӗр. Эпӗ каларӑм ӗнтӗ, садиксем тума пуҫланӑ. Ҫав садиксене тума пуҫланисене пирӗн пӗтермелле тесе финанс министрӗ каларӗ, 2015-мӗш ҫулта пӗрремӗш хут федераллӑ бюджета улшӑнусем кӗртнӗ чухне ӑна валли укҫа тупатпӑр терӗ. Ывӑл-хӗртен, мӑнуксенчен намӑс пулнӑран компьютер пӗлӗвне вӗренме ӳстерме пулӑшакан курссене ҫӳрерӗмӗр, теҫҫӗ наци библиотекинче иртекен ҫавра сӗтеле пухӑннисем. Вӗсемпе паян республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев тата министрсем тӗл пулчӗҫ. Унта компьютер пӗлӗвне тӗрлӗ енлӗ тӗрӗслекен пенсионерсен хушшинче иртнӗ тӑваттӑмӗш чемпионатра мала тухнӑ Вячеслав Сидорова чысларӗҫ. Тивӗҫлӗ канурисене компьютера хӑнӑхтарас енӗпе йӗркеленӗ проекта Чӑваш наци библиотеки пуҫарнӑ. Наци библиотекин конференц-залне пухӑннӑ ҫынсене ватӑсем теме нимӗнле те чӗлхе ҫаврӑнмасть. Ҫавра сӗтел пуҫланасса кӗтсе тӑрӑшсах тӗнчери хыпарсене шӗкӗлчеҫҫӗ, аякри тус-тӑванӗсемпе ҫырӑнаҫҫӗ. Ҫулталӑк каялла ҫеҫ вӗсем ҫавнашкал ырлӑх пирки шутлама та пултарман. Компьютер вӗсемшӗн чӑн-чӑн тамӑк вырӑнне пулнӑ. Халӗ вара мӑнукӗсем вӗсенчен пулӑшу ыйтаҫҫӗ. Компьютерпа чӑрмавсӑрах тухтӑр патне электронлӑ черете тӑма пулать, коммуналлӑ хуҫалӑхри ҫӑмӑллӑхсемшӗн тӳлеме май пур. Патшалӑхӑн ытти электрон порталӗнче пулӑшу илме пулать. Тӑвай районӗнче вӗрентекенре тӑрӑшакан Вячеслав Сидоров Чӗмпӗр, Мускав хулисенче иртнӗ Раҫҫей ӑмӑртӑвӗсене хутшӑнса мала тухнӑ. Вӑл пуҫлакан пользователь категоринче хӑйӗн ӑсталӑхне кӑтартнӑ. Конкурсра вӑхӑт тӑрӑх кроссворд хуравӗсене интернетпа шырама тивнӗ. Компьютер мӑшӑр хыҫҫӑн иккӗмӗш ҫулташ, тет вӑл. Республика Пуҫлӑхӗ ӑна планшет парнелерӗ. Легкости можно найти. Поздравляю от всей души. Так что дерзайте, воспитывайте молодое поколение и дальнейший успех вперед. Спасибо. Тӗлпулура республикӑн сывлӑх сыхлавӗн министрӗ Алла Самойлова тата культура министрӗ Вадим Ефимов, хула мэрӗ Леонид Черкесов пулнӑ май ҫивӗч ыйтусене те сӳтсе яврӗҫ. Калӑпӑр, сусӑрсене санаторипе кану путевкисене ҫителӗклӗ уйӑрасси пирки. Ӑна тивӗҫмеллисем 4000 ҫын. Анчах та квота тӑрӑх ҫулталӑка 2300 ҫеҫ уйӑраҫҫӗ. Хулари ҫуртсене ӑшӑ яма пуҫланӑ ҫеҫ-ха. Управляющи компанисен хальтен ҫак ыйтӑва хӑйсем тӗллӗн татса памалла. Ӗҫ ветеранӗсен ятне илекенсен амӑшӗн капиталӗпе тивӗҫтересси пирки те калаҫу пулчӗ. Раҫҫей спорт ҫӗршывӗ форума лайӑхрах хатӗрленес тӗллевпе скандинавсемпе куҫӑлса ҫӳрер пуҫару иртрӗ. Иван Яковлев скверӗнче пухӑннисем малтан тӗрлӗ хӑнӑхтарусем пурнӑҫласа ӑшӑнчӗҫ, унтан старта тухрӗҫ. Регина Кубайкина, Сергей Рябчиков, Республика. Украинӑри вӑрҫӑран чӑваша тарса килнӗ хӗрпе каччӑ пӗрлешес тенӗ. Анчах ЗАГС Украинӑн Чулхулари консулӗ алӑ пуснӑ документсем ыйтнӑ. Раҫҫей Юстици министерстви вара мӑшӑрланнине ҫирӗплетмешкӗн таркӑнсен ятарлӑ статус илмелли пирки пӗлтернӗ. Пӗтӗмӗшле украинсем чӑвашра хӑйсене хӑтлӑ туяҫҫӗ тесе хӑтлӑ туяҫҫӗ тесе палӑртрӗҫ Иван Моторин ертсе пыракан ӗҫ ушкӑнӗн ларӑвӗнче. Паянхи куна Чӑваш Республикинче Украинӑран тарса килнӗ 1368 ҫын пурӑнать. Ҫав йышран 60 проценчӗ вӑй питти ҫынсем, 28 проценчӗ ачасем. Вӗренекенсене пурне те тӳлевсӗр вӗрентӳ кӗнекисемпе тата шкул тумӗпе тивӗҫтернӗ. Республикӑн вӗренӳ министрӗ Владимир Иванов ҫирӗплетнӗ тӑрӑх, професси пӗлӗвӗ илме вӗренме кӗнисен йышӗнче украинсем ҫирӗммӗн. Вӗсенчен иккӗшӗ укҫалла вӗренеҫҫӗ пулсан, ыттисем тӳлевсӗрех. Ӗҫ пирки илес пулсан, 363 Украина гражданинне ӗҫе вырнаҫтарнӑ. Хӑш-пӗри шалу тивӗҫтерменрен ытти региона тухса кайнӑ. Ҫавнашкаллисем 30 ҫынна яхӑн, терӗ республикӑн ӗҫпе тивӗҫтерекен патшалӑх службин ертӳҫин ҫумӗ Наталья Тараканова. Игорь Поручиков, Анастасия Алексеева, Николай Яковлев, Республика. Сасартӑк ҫанталӑк сивӗтсе пӑрахнӑран шӑнса пӑсӑлакансен йышӗ ӳсет. Инфекци те сарӑлма пултарать. Хамӑра тӗрлӗ чир-чӗртен упрамашкӑн вӑхӑтра прививка тума сӗнеҫҫӗ врачсем. Сывлӑха ҫирӗплетмелли мелсемпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те паллашрӗ. Дифтери, столбняк, шатра чирӗ – вӗсем юлашки вӑхӑтра телее сайра тӗл пулаҫҫӗ. Сывлӑха ҫирӗплетекен мелсем хӑйсен усӑлӑхне пурнӑҫра тахҫанах кӑтартса панӑ ӗнтӗ. Прививкӑсем пурнӑҫ пахалӑхне ӳстерме тата чи малтан пневмонийӗпе чирлекенсен шутне чакараҫҫӗ. Нумай вакцинӑра консервантсем ҫук, ҫавӑнпа та аллергипе аптракан ҫынсем тата пӗчӗк ачасем вӗсене ҫӑмӑллӑн тӳссе ирттереҫҫӗ. Грипран прививка ачасене ултӑ уйӑхран тума хушаҫҫӗ. Шкул ачисен, ҫамрӑксен, аслӑ ӑрури ҫынсен тата ача кӗтекен хӗрарӑмсен тӗлӗшпе те чару ҫук паллах. Кӑҫал вара салтака каякан ачасем, ачасене те, салтака каякан яшсене те эпир вакцина грипне туса хӑваратпӑр. Республикипе илсен кашни виҫҫӗмӗш ҫын кӑҫал грипп вакцинине йышӑнса юлмалла, туса хӑвармалла пирӗн. Врачсем каланӑ тӑрӑх, вакцинӑра хӑйне евӗрлӗ усӑллӑ япаласем пур. Шӑпах вӗсем чирсемпе кӗрешме пулӑшаҫҫӗ, сывлӑха ҫирӗплетеҫҫӗ. Гриппа чирлесрен упракан вакцинӑпа республикӑри кирек хӑш поликлиникӑра та прививка тума май пур. Республика кӑларӑм валли Нина Куропаткина, Евгения Егорова, Александр Петров. Вӗсем чир-чӗртен сипленмелли ҫӗнӗ йышши вакцинӑсем шутласа кӑлараҫҫӗ, сайра-хутра тӗл пулакан чӗрчунсене вилӗмрен хӑтараҫҫӗ. Вӗсем этемлӗхе самай усӑ кӳме палӑртнӑ. 460 ҫамрӑк тӗпчевҫӗ Раҫҫей Президенчӗн грантне илме тивӗҫнӗ. Вӗсенчен пӗри пирӗн ентеш Михаил Беликов. Михаил Беликов пиллӗкмӗш класран хими тӗнчине путнӑ. Халь Чӑваш патшалӑх университечӗн доценчӗ. Ҫулталӑк аспиранчӗ конкурсра 2011 ҫулта ҫӗнтернӗ. Пушӑ вӑхӑтра вӑл ишме, чупма ҫӳрет. Вырӑс литературине юратать. Информаци упрамалли хатӗр шутласа кӑларнӑ. Ӑна хӑҫан пурнӑҫа кӗртесси пирки татса калаймасть-ха. Анчах та ҫак проект молекулӑсен шайӗнче пулмалла тесе шутлать ҫамрӑк тӗпчевҫӗ. Ун чухне вара флешкӑсемпе информаци упрамалли карттӑсем кирлӗ пулмӗҫ. Регина Кубайкина, Дарина Игнатьева, Александр Петров, Республика. Чӑваш Ен Раҫҫей спорт ҫӗршывӗ форума ирттерме хатӗр. Паян «Спартак» физкультурӑпа сывлӑха ҫирӗплетмелли комплексра юпа уйӑхӗн тӑххӑрмӗшӗнчи форум мӗнлерех уҫӑлнине тепӗр хут хатӗрленсе пӑхрӗҫ. Унта 1500 ҫын хутшӑнать. Два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь. Пӗр ҫӗршыв, пӗр ушкӑн ҫак каларӑша тӗпе хурса «Спартакра» паян репетици иртрӗ. Ӑна йӗркелекенсем хӑш-пӗр вӑрттӑнлӑха уҫнӑ май ҫак савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура 24 метр вӑрӑмӑш Раҫҫей ялавне илсе тухнине пӗлтерчӗҫ. Форума уҫнӑ ҫӗре 120 ялав йӑтакан тухать. Тепӗр ялавҫӑсем юрлакан хора тухма пулӑшӗҫ. Вӗсем чӗрӗ чаршава аса илтерӗҫ. Унсӑр пуҫне ГТО виҫӗ саспаллине ӳкерсе кӑтартма та палӑртнӑ. Кӗвӗсем яланхиллех вырӑс тата чӑваш классикинчен, Дунаевский тата Чайковский кӗвӗленисем. Регина Кубайкина, Екатерина Абрамова, Андрей Шоклев, Республика. Чӑваш Енре тинтерех терроризма хирӗҫле вӗренӳ операцийӗ вӗҫленчӗ. Ӑна Федерацин хӑрушсӑрлӑх служби йӗркелесе пыракан республикӑн оперативлӑ штабӗ ертсе пычӗ. Ҫар вӗренӗвне хутшӑннӑ ушкӑн хӑйӗн ӗҫне ӑнӑҫлӑ пурнӑҫланӑ теҫҫӗ специалистсем. Малтанах шутласа хунӑ тӑрӑх, сӑтӑр тума тӗллев лартнӑ диверсантсен ушкӑнӗ Сӑр урлӑ хывнӑ кӗпере сыхлакан хурал ҫуртне тапӑнса кӗнӗ. Вӗренӳ операцийӗ Етӗрне районӗнче пулса иртнӗ. Сӑтӑрҫӑсем кӗпере бомба хурса сирпӗтме хӑтланса пӑхаҫҫӗ. Хӑрушлӑх ҫинчен сиссенех ӗҫе оперативлӑ штаб пикеннӗ. Вӑл вӑхӑтра халӑх хушшинче хӑрушсӑрлӑхпа ҫыхӑннӑ мероприятисем йӗркеленӗ. Саккуна пӑсакансене ҫийӗнчех сиенсӗрленнӗ. Ҫар вӗренӗвне йӗркелекенсем пӗтӗмӗшле операцие хутшӑнакансене ӗҫне лайӑх пачӗҫ. Чӑваш патшалӑх симфони капелли ҫӗнӗ концерт сезонне уҫрӗ. Хальхинче ӑна тинтерех 25 ҫул тултарнӑ «Музыкальное обозрение» классика музыкин журналне халалланӑ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те музыка уявне ҫитсе курчӗ. Тӗнчипех уявлакан музыка кунӗнче ҫӗнелнӗ Чӑваш патшалӑх филармонийӗнче классика музыкине юратакансем пуҫтарӑнчӗҫ. Раҫҫей халӑх артисчӗ, Чӑваш Республикин пултаруллӑ дирижерӗ Морис Яклашкин ҫулран ҫул кӑсӑклӑ та ҫӗнӗ программа хатӗрлет, куракансене тӗлӗнтерме пӑрахмасть. Ҫав тери пултаруллӑ ҫын Морис Николаевич Яклашкин. Вӑл хӑйӗн пурнӑҫӗнче пурӑнать музыка ҫумӗнче, музыкӑпа ӑшӗнче. Пуҫламӑшӗнче ҫамрӑкранах вӑл ҫав тери хытӑ юратса музыкӑна. Ял ачи тоже. Музыкӑна пӗлмен-ҫӗ. Вот. Канашра пуҫласа педколледжра Унта уже вӑл хӑйӗн пултарулӑхне ҫав тери тӑрӑшса, кӑтартса вӗренсе пырса вот ҫак ҫул вырӑна ҫитсе ларчӗ. Концертра Франц Шуберт симфонийӗ янӑрарӗ. Джаккано Брассини «Вӑрӑ чакак» оперин увертюри тата Карл Орф Бернауэрӗн «Бавари» пьеси шӑранчӗ. Классика музыкине килӗштерекенсене валли чӑн-чӑн уяв пулчӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Николай Яковлев. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр. Пирӗнпе пӗрле пулӑр Чӑваш Ен наци телевиденийӗн кӑларӑмӗсене пӑхӑр.